satu cerito, pasal satu keluargo. Sianyo. Lamo doh ko jadi gini kak? Lamo doh, Syik. Kak abih ikhtiar doh. Perubak kapung, perubak hospital. Itulah kak minto batue tu, takut-takut buleh. Penge sikit. Insya-Allah kak. Kini dek keadae dio, dek tak nak kijo gapo. Tido lagu ni ho. Duduk lalu dek, kak gi wak air dulu sebentar eh. Oh, tengok lah dek. Oh, Weh. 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 Oh, Weh. Ado sakit gapo? Kami dari Jabatan Bajikan Masyarakat. Ado report kato abe ni ado cacat. Siapo yang kato aku cacat? Apo ni, kak? Lah, ingat ko cacak malah kijo tido sokmo. Ore cacak reti cari bini. Oh, kijo mek mu. Eh, mek mu, aku ni tok laki mu. Kato aku cacak tok baik tu. Doh malah kijo, malah tahu ribut takut buleh batu-batu weh. Dia buke cacak ni, tigo suku. Dia balik. Eh, balik. Dia nak balik dulu dah. Terima kasih dek eh. Balik, kak. Maaf dek eh. Tolong. Oh, tu padai muko. Ho, doh malah kijo. Kalu tok cacak tu gak tu lah ke air tu pun pado jambe tu. Nok basuh berok, nok mandi, nok gapo. Eh, suruh bi lah, bi ado ke? Aku nok tubik keda Mek Nak. Aku nok tubik keda Mek Nak, suruh bi lah. Mung duo anok rupo duo kali limo doh. Aduh, anok aku asal dio. Oh, jauh lah. Aku pakai dia, aku kena bantu. Bilik tu pun pakai pula. Dah lah, nak siap hok mano. Tak jadi dia tu. Kita tu pakai gitu saja. Bobo ngepek mek mu ke, cepat duo. Mek, mek, mek. Nak gi main bola pade. Nak gi main bola pade? Ha. Ha, buleh. Tapi kak ye, adik ngan abe keno tulung mek deh. Ha. Karai. Ha. Karai. Duk ado jambe kito nok mandi kak ye deh. Ayoh mu tu bukenyo sangat, setahun sekali dio bayar api. Mujo ado telago dok, kito punggah air dok. Ko kan? Mek nok royak ni. Nati besar esok-esok, jange duk nung ayoh dikit deh. Supo ngan ayoh wak ko mek deh. Deh? Ha, sadar mek ni. Deh, ingat mek pese deh. Ha, jange lupo karai deh. Kat telago tu deh. Eh, hok ni duo ni pun anok aku jugok. Alah, meme anok abe, tapi perangai tok nurut abe, nurut yo. Oh. Pi nurut abe malah. Hok cerdik tu nurut aku, hok uduh tu nurut mu. Ti. Ha, ni? Abe tahu aku ndak lah. Apo lagi kali ni? Tarik, tarik tu. Lebih pado aku pulok. Oh, biaso. Boh, sapa dah, boh? Abe Daud! Hai! Hi, ladies. Hi. Kare abe wi namo telefon deh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Abe Haji. Abe Haji nak minum air ke apo? Nak lah. Salah. Abe Haji. Salah, air kopi. Nak comel dak hari ni? Nak comel dak hari ni? Oh, dah comel lah tu yang mari ni pun. Nak buat air kopi deh. Oh, tak apalah. Ni manis ke air tadi? Manis lah, nak buat agak lagu-lagu mano pun manis. Ha, cuma ni dah kira nak gi lah ni. Ya. Ha, berapo ni? Mari siap sudah, ha. Kerja kat rumah pun tak habis-habis lagi ni, kena balik lagi. Kok kita ni tanggungjawab banyak. Ya. Kasih. Ajar ambil order pula hari pula gaji. Ha, tak apalah dah. Nak dah. Okey. Okey, bye-bye. Bye. Aduh. Sapo baru pindah kat rumah? Ah, itulah. Nak buat beteng. Buat beteng kerajaan kali. Orang jabat haiwan ke jabat apo, jabat kebajikan masyarakat. Mu tanyo dio. Mano dio tahu? Kerjo celek, kerjo celek. Kat kambing, kat menak. Kat kambing, kat menak. Kade-kade rumoh jando ni. Dak mulut kato lokok orang tu. Aku ni malah nak jago tepi kain orang. Kito jago tepi kain kito. Sependa koyok. Mu ado bini dulu tak jahit eh. Hah. Aku tak tahu hok ni jah, bendo hok dalam kampung aku tahu belako. Pasal mu gigak ngeta aku tahu. Ha, tu ngeta kerja kito. Oh. Bukan barang kelas A. Oh, memang jando tu kelas A. Aku tu lah. Oh. Ni jenis Hafsah binti ya, ni A belako. Air mano ni lekak eh? Tahu Kak Nak. Kak Nak. Air pekal lah. Oh, lo Kak Nak ni royak doh air pekal lo, mak kising-kising jugo. Mano tahu ingat aku abe nak air ke air lain-lain pulo. Air pun sekala lah Kak Nak, manih pun sekala. Alah, abe panggil kak. Abe Daud, ready? Kamera ready? And action! Walaupun abe tahu ramai tino duk gilo ke abe, jugo abe ke ore semak. Tapi hati abe hanyo untuk Bella sore jah. Janganlah kata gitu. Malulah Bella. Dah, dah, dah. Cut, cut. Anis, mano soro mu ni? Dok jelah. Makeup artist. Abe Daud. Ini kami Abe Daud. Duduk selfie. Tak eh? Tak nak tanya mek ni. Tidak tahu anak jire sayo ke? Ni kok tak pun sibuknyo? Pusing. Sini. Sama. Lambatnyo si Abe Daud ni. Eh! Oi, koyak diva lah dia ni. Ingat dia comel sangat, aku lagi comel anak mek. Abe Daud. Dia telefon awak. Boleh, boleh, boleh. Tak ada lagi mek tunggu. Ni dah, nombor telefon Abe Daud dah. Okey, terima kasih. Sama-sama. Abe Daud. Ya. Nak selfie? Boleh. kasih. Bye-bye. Bye. Abe Daud. Mek. Oh, dio baru pindoh rumoh. Eh, dio lah, apo-apo dio pun tak nok tunjuk tafsir. Ni ji beta ni. Gapo tu? Takdok gapo, tu caro aku lah. Abe, abe royak molek payah dok. Abe Ita bino sebeloh dok kat ni? Mu kecek gapo mu ni, Yah? Ngucak lah, Yah. Alo, Yah. Aku ni pun tahu doso palo, Yah ingat mu sore nok masuk syurgo. Aku pun nok masuk syurgo jugo. Aku tidok duk kali api. Abe, abe jange main ngan Yah deh. Yah katok palo abe wak celek. Takdok lah, Yah. Alo. Ni, Yah nok royak abe ni. Bare dapur abih belako doh ni. Guano? Ha? Bare dapur abih doh. Mace mano buleh abih? Baru jah kito beli. Oloh abe, 2 minggu lepah doh kito gi beli. Aye seko, ike sekilo, lobok sekilo, telo sare. Oi, Yah, Yah, Yah. Mulo hari ni, Yah. Mulo hari ni kito keno belajar berjimak-jimak, Yah. Keno, Yah, ekonomi teruk lah ni, Yah. Guano be nok jimak? Aye seko tu, kito buleh kerak 40. 40? Ha, lo ni, nok royak ko Yah. Lo ni zame IT. IT. Telo tu, ore buleh buat sejuk beku lah. Ore buleh beloh duo belah. Duo belah? Ha, bayangke kalu duo belah tu, kalu kito make sekeping sehari, 12 hari. 12 hari. Ha, ike sela kuning tu. Ha. Ore buleh kerak lape. Gini lah be, aye Yah kerak 80. Telo Yah kerak 20. Ike anok sela ye besa abe beli tu, Yah kerak 16. Lagi jimak ike be. Ah, ni abe suko ngan Yah ni. Yah ni kiro, Yah ni abe ajar sikit, Yah panda lebih. Panja lagi Yah. Oh. Wah, Yah ni mudoh kat ilmu abe Yah. Oh. Yah. Gi wak jeput-jeput malah Yah, nok ngai kopi tak je. Oh. Gilo abe petik gandum kopi tu, abe ko Yah, Yah buat. Lo ni, agak ko make mu je sako ore tuo aku. Nok apo kijo tu malah. Tu pun hasil ore mari. Ya. Mai sini aku. Mu ni abe paso aku. Aku ni ke be doh. Kalu duk laye mu ni ke, tak abih lah ijek aku ni. Ha. Kamu lah. Baru kaya tu tahu. Ha. Aduh. Mace nga kena tu. Ni semaye aku ni. Patutlah aku cari pagi tadi nok semaye subuh tak ado pun. Lagu sapo ni? Aduh, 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 aduh. Hai. Cok siku. Aduh. Mano ni? Nasi tak ado. Kaki sekodeng, kaki sekodeng. Barok male ni. Hero kapong, hero kapong. Kok mano-mano aku tahu doh sepanje-panje jale mu ngupak aku. Deh, senang gapo ni? Senang ko dio ni? Aksiden ko gapo ni? Aksiden, aksiden nga pokok pau. Pokok pau buleh aksiden. Cakap bele-bele jale pun buleh nero. Bejok ilmu mu ni. Bejok, bejok. Oh, pahai kok mulut ko. Hai, sedak pok dio suko kok ore. Natilah. Nati keno ko pok mu, aku jajak sebutir kapong, aku guno speaker masjid. Jange gitu. Kito jange dende, tok baik. Tok baik. Oh. Mu sebut pasal masjid, aku teringat. Male, basikal Tok Ime pulok ile. Kapong kito. Tu. Oh. Kok baru pulok tu? Kok baru. Kok mace kejadie. Oh, tu kato kade-kade tu kapong kito. Apo namo, ore jupo atu lah. Jupo. Aku nok kato buke atu ni, ore curi ni. Tadi dak ore curi ngeta. Aku ni sok gitu ko. Oh, Kamaru royak aku tadi. Oh. Dio kato male ado ore ngeta rumoh dio. Ah, jolo lah. Anok dio royak atu, dio royak ore ngeta. Tok se ngeta apo. Anok, bini Kamaru tu dok. Come. Aku raso ke ore gilo ni. Soko ngeta. Kecek molek sikit, eh. Dak, yang meneti nok maroh ni bapo? Oi, kito bice, yang nok maroh bapo? Oh. Buke, aku takut mu sebar fitnoh ja. Ah, lagi kito tutup buk, kito tutup buk pasal ni, kito kecek pasal kapong kito ni. Mace mano mesyuarat kapong kito, hok rondo, lagu mano ni? Gini lah, kapong kito ni kalu buleh, kito buat team. Okey. Team A, team B, team C. Kawan. Buleh. Kalu team A tu, bubuh lah Tok Ime ko sapo dio. Kalu team B tu, ko sapo-sapo nok. Tak ado namo lagi lah senarai tu pun. Ah, buleh lah. Ah, buleh masuk lah. Ah, buleh. Hok team A ni kito buat warung-warung. Warung-warung. Set C ni set nak kito ni. Keno. Mano masuk dio pulo. Buleh. Kalu nok buleh masuk lah. Eh? Pokok mu team A, team B pun nok main bola tujuh sebeloh. Aduh. Jom saya naik bot. Hai, ye. Ladies first. Mesti Mek suka. Ih. Ih. Saya okey. Saya okey. Mek. Be. Ya. Pek lamo doh gilo ko abe. Yo ko? Buleh cayo ko? Buleh. Sokmo tengok abe Facebook, le IG ke. Maaf, be. Baru tengok ambo raso kene. Ore jangok serto come. Come. Anok mek. Ayo. Mek suko, mek suko, mek suko. Lai tebik sikit. Oh, nyamenyo. Abe Daud. Marilah ko mek. Abe Daud. Abe Daud. Tak apo, tak apo, abe okey. Abe okey doh? Okey. Alah. Bekok bengkek Abe Daud. Tak apo. Titanic lagi tu, nyame-nyame ni. Yolah, Titanic. Hai, Titanic ko lagu ni? Ha, Titanic versi Kelate. Ikutlah, mek. Abe wak gapo tu? Titanic versi Kelate? Iyolah tu. Oh. Abe Daud. Ye, Bi. Abe Daud nok denga dok Bi nyanyi? Oh, buleh jugok. Soro Bi sedak. Oh, try nyanyi sekali nok denga. Ni aja. Anok tok deh besa, nok buleh hok lain pulok. Mek ngayo balo. Tengok sedak tu. Ah! Bi, bangun, Bi. Bi, bangun, Bi, bangun, bangun. Mek. Mek, Abe Daud guano, Mek? Abe Daud insiden, Mek. Insiden berak, Mek. Yo semak weh gilo dio, Mek. Oh, Abe Daud tepalo, Abe Daud. Mu tahu dok? Pukul berapo doh ni deh? Mu tu tengok tari atek tu. Ore duk beroh tadi lagi. Ni, ndak ni, ni bas dedek ni. Oh, Abe Daud, ado Abe Daud. Ado hati nok belaki. Minyak daun nok kamu tu. Malah banga, mu tengok bilik mu nu, nga spendo denga baju dale. Belum tengok bilik. Belum tengok bilik tu. Belum tengok bilik tu. Oh, Abe Daud, Abe Daud. Ado hati nok Abe Daud. Mek ni utung. Nok buleh natu international. Getih Soho, Mek. Anok Mek ke comel. Comel kamu ni? Oh, jadi aku ni jadi ado natu reti lah. Mek buleh natu reti pani, Mek. Joloh sangat lah reti dok. Baju dale mu, spendo mu, aku basuh. Oh. Pah ni ore kemah lah, Mek. Ore kemah, ore belaja masok. Kalau Mek ni tunggulah tengok. Laki ore meme nok gitu. Oh, berbelas-belas tahun doh aku tunggu mu nok belaja masok. Masok rebuh air pun mu tok reti. Alah, Mek gak, ore belaja lah, nanti-nanti lah. Nak tengok pi ko Mek natu semak. Aku nok ke, mu sipe bersih bilik ni deh. Oh. Sipe belako ni. Sipe lah nyo. Tidok atas yang balik aku balik ni. Mu sipe, mu sipe. Aku malah kijo. Anok malah caro sipe rumoh tanggo. Okey dah, ni, Mek. Okey dah, ni. Comel caro mu kemah lah cantik. Mari aku beli ni, babu tu semak apa? Alah, penuh lah, Mek. Dale ati, dale mari penuh lah. Lagu ni doh. Okey dah, wak dah, Mek. Okey dah, wak dah, Mek. Okey, nok gi. Dah, dah, okey. Kalau lah ko jate ni nok mena jupo jate. Eh, Daud, Daud mano yo gawe Daud eh? Reti. Ai. Kalau yo nikoh nga Reti tu, so jugo aku yah ni. Anok yah nikoh denga Reti mak Daud. Sedak jugo ni. Tapi tok leh kato depe yo ni. Kalau aku royak depe dio, mesti dio berase. Ha, tak apo, tak apo, aku nok tengok. Bi suko jugo ni. Ore kato, yah, yah mano? Yah lah. Anok yah nikoh nga Daud, Daud. Soho lo ni tu. Reti Soho. Cucu aku pun comel. Putih mato biru. Tak apo, tak apo, tak apo. Aduh, lagu ni sipe tanya. Ni, lagu gapo lagu ni? Aduh. Bi. Aduh. Aduh, sakit kaki aku. Mi, tolong Mek, Mi. Tolong, Mi. Siye ko, Mi. Mu tahu dok? Empat kali aku masuk, empat kali buleh nyakit dale bilik mu ni. Tu Mi nak kerjo tu. Mano ore tahu, Mi. Siye ko, Mi. Ni, ni. Aduh, sakit kaki aku. Ore nyipe, Mi. Ore nyipe. Tengok ni. Pingge mako gapo-gapo gelah. Mu nak bunuh aku lah ni, Bi, mu nak bunuh aku lah. Mano ore tahu? Ore sipe doh. Mu nampak samo lah, nampak umat laki jo. Mu bawa kena jugok bilik tok sipe. Ayo, pergi balik, ayo, ayo. Tok tahu, tok tahu. Ngorak kali. Cuba. Au, sakit, sakit sedap kata. Kito gi nguruk lah, Mek. Kito gi nguruk. Mari. Aku nak nguruk sakit lagi. Bangunlah, Mek. Kito gi nguruk. Aduh. Mek, ore janji ngan Mek. Tekak hari ni, ore ngemah rumoh, ore basuh pingge, Mek. Demi Abe Daud etek, Mek. Oh, jadinyo demi Daud, buke demi aku. Lah, demi Mek lah, buke kito ate, Mek. Ore ke ado Mek sore. Oh, dak berapo ribu mu ado yo? Mano ore tahu, Mek. Mek sore je ore ado, ore saye ko, Mek. Oh, Mek. Mek pun saye jugok ko mu. Mek ngepek-ngepek bukenyo gapo. Mek nok suruh mu jadi rajin. Kalu dio mu nikoh ngan ore gak. Oh, lagu tu lah Mek nok aja mu. Aduh, mano ngan Abe Daud kito ni? Mari-mari lagi maso ni. Tengok kito berhenti ko tunggu panah-panah gini ni. Kito ni banyok lagi nok wak ni. Banyok lagi. Tahu dok? Aku ni tehe berok, tahu dok? Mari sini logak. Kalu gini yo, aku buleh tido serang lagi. Hei. Bagano kito ni? Itulah kato be. Penak main gini sungguh. Penak. Talipun tidok ado akak Daud tu. Mano buat sangat ni? Tok tahu boh nok kato gapo tu. Boh. Yo, memang kena ke? Joni mano pulok? Pade pun. Memang tok mari. Tengok, tengok, tengok. Oh. Ih, bakpo yo jadi gilo lah ni? Gini lah. Ambik bare, kito kelik lah. Dek ambik bare kelik. Ih. Hei! Sipe-sipe, raso lah. Dio besoh doh. Kelik. Panah lah hari ni. Buat apo tu? Buat shooting ko? Buat shooting, buat shooting surat khabar. Ha? Khabar? Aku batuk lah, Cik. Bengong, bengong. Eh, buat apo ni, bengong? Abe Daud keno tangkap basoh. Hei, bengong! Tadi Faris ado jupo Wati. Wati oyak Mak Daud keno tangkak basoh denge jando. Gapo hati dio wak begini ye? Bi malu sangak ye. Dio tahu Bi gilo-gilo dio ye. Tulah ore dio famous lah jok. Dio gilo famous gak. Abih dio nok sapu tino. Bi atek mudoh sangak cayo kok ore. Ye, buke gitu. Bi buke gitu, ye. Tak apolah, Bi. Ye. Yih ke ado. Walaupun yih tok sehebat mano, pokok naib mu tu buruk je. Mu tu pulok, mu tu pinje. Nego pulok karaoke. Bi tok kiro semuo tu, ye. Ye tok semak tok apo. Tapi ye muko supo Apek, goalkeeper Kelate. Semak tu ado lah. Ye? Ye okey ko dok? Okey. Okey. Jadi kito keno nikoh. Ha? Ye duo. Ye gurau ko ni? Roti. Ye, ye. Ye, benta. Aku tengok mu jale, aku tengok mu ye. Ye. Kamaru. Duduk pucuk mano mu? Tu rumoh aku. Seguk kito ni. Keno kau apo tu? Ni. Aku aksiden pokok pau belake. Tok abih-abih. Gi jale dulu. Oh, mula doh. Ha, kito buleh keno jale dulu. Yolah, samo dekak mula dah, apo kito gi yo. Lepah tu, deh. Ha. Muang mate. Cok. Ni cari mano ni? Ha, berat. Cubo belake ni, ni. Ha, alah. Mano ni? Hai. Mung ambik kere aku dok? Aku tok ambik, yo kato nok aku, aku semak. Nate ni. Pah aku tok semak. Yo kato aku semak lagi pado mung. Hei, nate ni. Mung tengah mano? Oh, main bet tadi doh, jerik doh. Nakuk mung, jerik doh. Ha. Mano tu balik jerik tu? Apo lah? Oh, main bet tadi tu. Kelik oh, yak kemok tu. Tok malu. Tok malu dok. Oh, berat. Mari-mari nok tengok, oh, berat. Ya, apo dengan aku? Ya. Ni, mari. Duduk sini. Ado sini lah. Ayo, belek kak. Mai duduk ni. Oh, duduk jauh-jauh. Mula dah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Mulo ambo nok perkenal lah. Ni Abe Kamaru, dio baru pindoh ke kampung kito. Jadi, suruh kito nok bincang male nyo mengenai masalah kampung kito ni, bare bile mace. Lagu mano kito nok buat? Yang terbaru dale kes ni, basikal Tok Ime. Balik semaye subuh ile. Oh, kok baru beli tu. Baru nesek. Iyolah, basikal sayo baru beli. Kat kedai special tu, salah satu lah. Jadi masuk-masuk tu keno kok tu. Kok lain tu dok raso tak lain dio dok. Jadi bendo tu special. Ha. Dahsyat tu ni. Berapo cc? Oh, baik. Buke motor, basikal. Basikal. Ya. Tok Ime nok masuk tanding. YB ni. Tapi kak tu, tak ado. Basikal Tok Ime tu memang comel. Aku tengok buke ni. Tapi tak adolah sapo aku nok curi. Ya, basikal Tok Ime tu, hei. Dok, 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 dok. Tok, dok Tok Ime. Oi, sayo takut curi basikal Tok Ime. Dok, dok. Apo gini lah, kito straight to the point lah. Neh. Lagu mano kito nok wak kampung kito ni? Raso kito nyo keno tubuh pasuke rondo lah male ni. Main ile mace ni. Pado pencuri bersiri ni. Kau mano pandange Tok Ime? Ya, baik. Setuju. Betul, betul. Boleh. Boleh, boleh. Boleh, boleh. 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 Apo kato kito mulo pado male ni lah. Pukul 11. Male ni. Tahu, ambo tu ore rumoh duk cubo peruk tu raso tok leh nok tinggal male ni bakali. Ado dah. Pulo. Deh, male ni male Jumaat ke? Kalu male Jumaat cubo peruk lah tu dah. Aduh. Ayoh, bangun. Ayoh, bangun. Ayoh, bangun. Hei, hei, sapo aksiden? Sapo aksiden? Hei. Alah, budok betuoh ni, hei. Jange wak lagu tu. Kalu ayoh ado sakit jatung, mati ayoh. Oloh ayoh ni. Mano ado ore aksiden? Oi, cucuk bedil, gesek aku. Tahulah bedil gesek ko bedil apo pun. Ha, mati ayoh, pok diri lah mu. Ayoh mano ado sakit jatung. Ayoh gastrik lah tu. Tu pun tipu. Time mak ajok gi beli sakit. Ayoh tidok kato gastrik, ayoh kato gastrik. Lagi pejak lain. Bedil lain jauh. Mek dio ni ngajar ni. Tidur tadi. Cak, comel adik Ani hari ni weh. Sabit lah ore kato ni, tengok anok ore, teringat ke anok kito, tengok adik Ani comel teringat bini kito. Alah, Cik Faizul. Sebab tu lah muko sayo ni comel, licin. Sebab produk Cik Faizul jugok. Ha ni, mok sayo ni. Ni nak doh nah. Suko doh nah, nak oyaknyo ni. Minum manjo. Tak kena. Ni, abah sayo pulo. Alah, duk berehi lalo ni, tok leh lepo ni. Ajung Kasih, Ajung Kasih. Dio kato gak produk Cik Faizul ni terbaik lah. Tak apolah. Ani tak payoh ucap terimo kasih untuk Ani gak. Kini pun abe beri lagi. Tak apo, adik Ani tambah-tambah abe pun ado lagi tigo kotak kosong. Kalu adik Ani nak isi lah, so. Adik Ani, abe nak minta tolong sekali, buleh ko? Nak tulung gapo, be? Nak tulung royak ko ayoh dio tu lah. Duk mitok produk free sokmo ngan kito, duk mitok adune kasih, duk mitok manjo kasih. Dio ingat keda kito ni welfare berkali. Makno ni sayo ni dok make pun, sayo tahu doh produk sayo ni jadi deh. Kalu nok keno beli. Royak ko ayoh awok tu. Doh, sambung wak kijo awok semulo. Wah, mujur weh. Nyo mari maso mano enjin kereto tok bunyi. Kalu tidok, tido hati pulok aku male ni. Keno beli lori berkali wi ko dio. Mudoh dio mari aku denga doh. Agak mudoh aku nok ngeja ni. Ni gak tok denga-denga kaba-kabanyo sapa. Si baik tok pecoh hari ni aku. Balik aku. Oh, ni basikal dio. Tu dio baru beli dio ni. Dio hargo murah doh, wak basikal dio. Tanyo dio. Buleh? Buleh. Dio jadi dok? Buleh, buleh, buleh. Kito naik eh. Buleh, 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 buleh. Apo, apo? Tukar tu. Hei! Oi, mu ni kejut apo aku? Gilo lah. Kalu ore denga ke, masuk guk kito. Ingak, tang gini pok demo keno beringak. Jange bi ore tahu. Bereh, bereh. Ketuk jange bunyi. Sedawo biar dale peruk. Hei. Pepatah baru tu. Tak jadi denga pun. Be, lepah tu kito nok wak kijo gapo pulok ni, be? Tunggu tek ore lain jago pulok. Oh. Bereh. Kito gi dulu, eh. Okey. Okey. Mu tubik petang. Tubik ku nok kecek mu ni. Hai. Masuk dale. Bawa anok ke mano? Tubik mano? Abe, masuk kecek di rumoh ni. Ya Allah, mano ko ore tu gege luar tu. Tok tengok putih mato ore duduk dale ni. Masuk. Masuk. Berani mu ni. Kedah ikut dia. Namo kau? Apek. Namo penuh? Nik Syazwan. IC? 90020203. Mu tinggal mano? Di Kota Bharu. Dek mu kijo mano? Kijo salesman kereto, bah. Abah ku pucuk mano bilo aku jela bangun? Mu ni kau ngan ikut dia. Ni. Mu ado wak gapo ngan anok aku? Ish, apo ni? Ngaruk lah. Die kato die. Ma. Ni. Mu tahu dok? Berapo harto untuk anok aku? Mu nok tahu? 15,000. 15,000. Hei, jual anok ko gapo? Sayo nok mipi lah. Eh? Tunggu gapo kelik, eh? Royak pado dio kelik. Oh. Bocik macam mano mu ikut deh kau ore ni? Mama gapo dio duduk sini, jangan lelah-lelah tu. Wah. Alah, jangelah gitu. Sie ko abe. Awak urus budak ni. Ma, abang. Oh, mak pujuklah abah tu. Gapo lagi tak habih-habih budak tu? Pujuk, pujuk, pujuk mano? Kata gapo, apo kerajaan budak tu? Hola, hola. Ani saye dio, Mak. Gapo lagi? Saye po, kata po, po, po. Nanti kau pujuk abang. Tahulah tu orang nak ni. Eh, sabar. Eh, buah lah. Nok gi sebeloh ni. Eh, budak ni main gapo dio kak? Pun habih dah bare tu. Kelik, kelik. Oh, simbung ngan air ni kak. Okey, okey, okey. Manggut deh. Aduh, kemarau agak kering habih pokok. Aduh lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jiru pokok bungo ko? Pah, tauke lah, duk nanok nasi sini ya weh. Agak-agak lah. Mestilah jiru. Sajo je. Ni, nok tanyo ni. Semale, gapo dio bunyi geng-geng 15,000, 15,000. Abe Muh tu lah. Gewe Ani tu, mari rumoh semale, royak dio masuk mitok. Jugok Abe Muh letok lalu lah sane, 15,000. Oh, dio, 15,000. Oh, lah. Aduh. Dak lah, nok tanyo sikit ni. Kijo gapo? Doktor ko lawyer? Dok eh. Jual kereto je. Jual kereto. Eh, jual kereto pun gaji maha jugok ya weh. 5,000 sebule. Pah tauke lah tok leh nok bowok bo 15,000 tu gak. Dulu dah dah. Ha lah. Dak lah. Yah nok tanyo lamo doh ni. Ha. Yah tengok tubuh ni slim molek. Oh, cocok-cocok ko, botok-botok ko, guano ni? Adok lah ya weh, mano ado seduk lemok, cocok-cocok bagai. Lo ni, di, apo ni? Di kedai jamu ni mace-mace produk ado ya weh. Nok gapo? Muko tu, oh, ore kato glowing, glowing, glowing tu. Malah nok kecek banyok ya, eh. Nok naik nah, nok lah dulu. Sekejak lagi Abe Muh balik nok make nasi. Mula lah kito kecek. Kalu gitu, yah pun nok naik jugok. Abe nok balik doh ni. Tapi yah tok leh paka supo ngan wak paka ni. Tok laki yah stupid. Tak apolah, nanti tu yah royak-royak, kecek-kecek dio mano tahu. Takut yo nok suruh yah beli, nok kuruh slim supo ko, nok glow-glowing tu kato tu. Itulah ayak-ayak ni. Kito ni mestilah jago penampile kito, keno come sokmo, glowing gitu. Glowing molek, lemok-lemok takdok come. Tok supo ngan yah. Lepah tu, yah gi dulu lah. Tak apolah. Ha, tak apo deh. Ado apo-apo royak lah ko yah deh. Okey, assalamualaikum. Salam. Memelah aku come, glowing gitu. Lemok doh. Ni ado sedikit lemok kito ni ke. Slim original. Alah, budak ni tok beruboh. Mek. Mek ba, oi kemah doh ke ni, tengok ke come doh sikit ni. Bukan, bukan putih. Mek. Oi nok oyak ke mek ni. Oi paka ni. Produk gapo ni? Untuk glowing, glowing muko ore ni, ni, ni. Supo dire mek tu, tu. Tu. Masai ore tu. Anok dio muko mek licin. Ni gapo dio ni? Pah, ore nok oyak ke mek. Kalu mek nok supo ngan dio, mek make ni, ni, ni. Mek tengoklah diri. Mek, dio make ni jadi slim, mek. Lepah tu so lagi. Ayo suka. Ngelo kamu ni. Ore mano tahu. Ore kato gitu. Deh, tapi mek nok beli takdok duit, tunggu ayoh mu tane pokok duit belake rumoh lah dulu. Baru mek buleh kutik-kutik-kutik baru buleh beli. Ayoh pitih belana, Mek. Ore tahu. Dio gi nu. Ujung kapung nu. Keda, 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 keda jano. Ujung kapung. Mu kecek molek biar ganyi. Mu dak nguduh kopok mu deh. Selamo kini aku ni takdok ke satu lagi deh. Mu kecek molek. Ore tahu lah, Mek. Pok Yeh tu dok oyak kok ore tu. Dok oyak. Ayoh sokmo gi. Ore malah yang oyak ke Mek. Molek biar. Biar. Nati Mek tahu diri lah. Tapi Mek ke, esok sayo ore nok mari. Pok Yeh, Pok Yeh tu lah. Nok mari wak gapo? Oloh, Mek, yo nok kena Mek ngan ayoh. Aku kena doh dio. Lua dale doh aku kena, kecik hari aku dok basuh berok dio tu. Mok dio tingga kat aku gi jua. Mek ni pehe lain. Yo nok mari mine ore. Natilah aku oyak ayoh mu dulu guano. Mek, buleh ke dok? Natilah mek tanyo ayoh mu dulu deh, guano deh. Mek, nok tu. Ha, tak apolah, nati mek tanyo ayoh dulu guano deh. Ha, iye. Apo iye, iye nak belaki, ha, ambik nak belaki. Spendo pun tak lekak-lekak lagi situ. Baru ni, Mek, mau beli. Iye. Pokoknyo, iye. Ni gak pulo. Hei, mek mu ni tengih, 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 program busuk ni. Kising, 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 kising ni ado kiro lah ni. Ape ni mek tahu. Ni, mek nok oyak kabe deh. Anok kito tu. Ha. Faris nok mari cari rumoh esok. Kito belaki lah be, kito nok tanggung. Aku setuju. Sebab atas sebab tanggung tu aku setuju. Dok? Tak cakap kata aku. Hai, aku setuju jadi budok Faris tu aku tahu. Ado keda karaoke sendiri. Ado kerjo buat lah. Kito pun buleh tupe sene. Yolah, yolah. Dok? Ha. Suruh dio mari esok. Esok. Tapi suruh dio mari lepah. Pandai-pandai mu lah lepah kito make tengoh hari. Pandai-pandai lah. Abe sokmo gitu denge 6 tu nok kiro. Tok jadi 6 tu lagi. Abe. Abe. Ha, hok ni aku takut ni. Kalu hok abe, ha, hok ni aku takut ni. Mu nok gapo? Buleh ke dok? Nok gapo? Jadi ni aku ni cok pitih. Takdok. Abe gak, yah ke nok paka go tu abe produk. Gapo be? Manja kasih. Be. Gapo dio yah? Nok paka. Alah. Yah, mu paka gapo yah, mu tok come doh yah. Taruh ni tapi tok come bagus dok, tak apo. Abe gak gitu lalu. Abe tengok oh jire kito sebeloh tu, muko yo come, kulit yo putih. Abe tahu dok paka manja kasih. Yah pun nok jugok lah abe nok come sepo dio. Kalu yah come pun untuk abe jugok, buke untuk ore lain. Yah, kito duo ni pak mati doh yah. Oh, lah tok suduk urusnyo aku takdok doh aku nok jeling-jeling tino lain. Alah. Aku ni kalu nok ke tino lain tok pade nge hok dale kapung ni. Hok ratu cantik dunio ni kalu aku nok. Abe, abe jange main-main nge yah deh. Yah ni ke, rama doh dok ko yah. Tok laki mung tu, dok gilo ko buje kapung sebeloh tu. Abe tahu dok? Kebun getoh kito tu alah hulu. Abe tu hilir-hilir tu abe gi mano? Mu jange denga woh ore yah. Aku gi alik ilir tu, aku gi ceruk rupuk. Gi make kambe kito, rupuk situ come tu. Oh, jadinyo yah jange denga woh ore, apo yah denga? Denga woh kambe abe. Bek, gitu. Yah, mu denga molek aku oyak ni. Aku gi ambik rupuk situ, gi make kambing kito, tengok gemuk lah kambing kito tu. Kito nok suruh, alik ulu tu rupuk. Beracung tok tahu tu. Abe, abe ingat molek, yah ni mahak tanggung doso ni, mahak tanggung doso yah ni. Doso apo? Doso bunuh ore. Ambik, ambik pitih mu nok. Pitih aku duk mano? Doh nok ambik duit lamo. Ko jatuh. Alah, abe, nok wi ko dok ni? Ingat selik sini. Ha. Ha, gigi. Oh, ni ya aja. Ha, doh cukup lah. Hok lah, hok tak cukup tu pun tambah sendiri. Abe jange mace-mace ngan yah deh. Abe tahu dok kalu yah bunyi lagi ore kapung royak yah tu laki mulut gilo ko kapung sebeloh. Abe tengok lah yah wak mano. Abe ingat deh ni yah, yah. Mulo yah tok sedi ko abe, abe kato nok gi sungai. Payah kan ni ko abe, lagu ni abe wak ko yah deh. Hai, yah ni. Yah, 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 kau tahu? Mek, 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 mek. Nok buoh yah, nok beli buoh guli. Nok duo yah? Ha. Buleh. Tapi esok kau tulung mek yah gi dak mano. Ado Fahri nok mari deh. Bi? Oh, Bi! Alah, mek ni taluk lah. Ni, ambik ike ni, tulung gi sie ko mek deh. Ike nok belaki. Ambik ike mek sie deh. Alah, mek jange cabar ore gak. Ore ke panda belako. Ike gapo tu? Ike pauh ni, mek. Ike pauh apo nyo, ike kuning ayoh mu beli tu? Ha, mek tengok luak. Mek tengok luak lagi. Mek tengok luak deh. Mek tengok, mek tengok ni. Oh. Oh, siap doh. Oh. Jadi, mek. Oh. Panda ni. Panda. Hei. Ajar. Kato nok belaki. Hei, kato mu nok belaki lagu ni mesti ke. Kalu lagu ni dak keno hembak ko tok tuo mu, mu tahu ko dok? Dok. Hei, hok malu muko aku lah ni. Ni lah aku dok ajar-ajar tok tuo ni. Sunat nok tu sia sayo sudoh ike. Aku ngan pok mung malu, tahu ko dok? Mace mano aku letok tinggi-tinggi tu? Doh ado motor 15,000. Aku nok tinggi lah sikit anok aku. Ayoh ajar kak Ro pulo. Mu ngan ayoh samo je. Ayoh. Ayoh ni. Oi, sok keno. Ci, ci. Alah, belaki-belaki ye. Ye. Abe ye. Abe ye. No abe ye. Pade muko mek. Ore sabo ike dio. Abe ye. Ni ko abe ye. Pusing. Comel jugok anok yah ni. Rugi abe dak tokse. Tak apo lah, abe ye lah. Janji nikoh. Tulung mek jemur kain, mek jemur kain ni. Allah tu, mek nok masok lagi, ye nok mari ni. Kain tok jemur lagi. Kalu ore tulung mek gak, cair mek ekak ore ni cair. Apo tu gak? Oh, cair mek ekak, mek tengok. Ha, cair, mek cair. Mek gak sok mu tok puah hati ngan ore. Cair. Aku ni ke, ni. Spendo mu ni, baju dale mu, kalu aku tok kutik, tok basuh, hapok bang abang, mu tahu dok? Ado hati nok belaki. Ye tok tahu perangai mu ni. Kalu ye tahu perangai mu ni, aku suruh tokse lah ko mu ni. Lajok ni. Gege apo kak mek ni? Kok mu lah basuh aku. Comel ke dok? Mu masok diri aku ni, malah. Comel ke dok ni? Basuh aku. Banyok doh tu. Mai sori yo. Molek lah. Tok banyok, tok perlu buat air banyok-banyok. Gulo mahal ni. Alah, ye sapa doh? Duduk lah, makcik jemur kain mata. Mek, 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 mek. Yo, Be, yo. Mek, biar ore jemur kain. Mek duduk, Mek kito sekam mano, Mek ni lah. Semuo dio nok buat, biar ore buat, Mek. Oh, rajin. Mek rehat. Ha, anak awok, anak daro awok ni. Anak kito rajin. Ha. Rajin, rajin ubi keladi. Selamat pengantin baru, semoga kekal abadi. Hei, kalu kali kak mu ni nikoh ngan Abe Ye. Mace buki pe api. Hei, sedak ai kak bi mu buat ni. Abe Ye. Oh, hai siap doh. Jeng, jeng, jeng. Oh, lah, kalu kali tepi, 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 tepi. Hei, upeng, upeng ni. Kalu kali. Kabut aku. Kalu mu nok tahu ni, kok cik mu ni panda tilik menilik. Ni baguh, jenih ore cermak. Baguh, buleh. Mek tengok, mek tengok. Ambik. Oh, masuk banyok ni, be. Oh, banyok. Tu napok tu. Tapi tubik sikik, sikik. Sikik, sikik. Ya. Mek, ayo, Abe Ye. Ai siap doh. Oh, ai buje je lah, doh. Be, apo gini, gini? Nak tu, be. Dah deh. Ha, doh. Okey, kito pun Mek basuh pingge. Basuh pingge. Basuh pendo-pendo mu tu. Nok gi basuh pingge? Pingge, pingge jo raja. Lagu tu. Oh, rajin. Minum, minum, minum. Minum, minum. Minum, minum, minum. Minum, ya, Mek. Abe minum lah. Minum sekali, Mek. Abe minum. Eh, tak apo, tak apo lah. Wi ikut tetamu dulu tadi. Abe minum lah. Allah. Kalu hok tetamu tak abih, buleh abe abih. Allah. Minum lah banyok. Minum, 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 minum. Minum, ya. Oh, nok minum, minum. Lekeh, lekeh. Sedak. Manih. Manihnyo, Mek. Anok daro ambo ni jok kecik hari mek dio ni, dok aja wak air. Manih pun ngan tue dio. Oh. Allah, minta maaf, minta maaf, dek. Minta maaf. Ya. Air ni. Manihnyo dok. Ai. Manih. Manih. Guano mu ni? Apo mu manih? Mano aku tahu. Bi, Bi, ambik kain buruk, Bi. Oh, apo yo, Mek? Anu lah, apo ni mu ni lah. Ha, lah. Kain buruk, kain buruk deh. Adik, oh adik, oh my God, dah. Mai. Mek. Mai. Deh, Allah minta maaf lah. Ye, ha. Ayoh, kain gapo ni? Bau apologi, bang. Eh, lah, apo-apo ambik. Eh, mak, aku mari baru alak kat ayam ni, baju. Ayoh. Curi ni, Mek. Ih, adik. Nanti mu, nanti, adik. Kerja amek mu lah ni. Hai. Dah, dah lah amek mu, eh. Minta maaf lah, ye. Deh. Gini lah, ye. Kito mudoh uruse lah, dok. Dok. Kito bincang pasal hantare lalu. Pasal hantare tu lagu mano, yo? Adik aku comel-comel, adik Upin dan Ipin ni, mai kakak meta, mai kakak meta deh. Buat gapo kakak deh? Bek, tolong, Bek. Ingat deh, kalu tok jadi nikoh ngan Abe Ye, kak sepak. Tok sudoh ngadu ke mek. Ni mek nok oyak ni. Mek suruh adik mu tukar ngan botol gare tadi, ngan botol gulo tu. Bukennyo gapo. Mek nok aja mu. Kalu mek tok wak lagu ni, mu tok reti. Tok pati mek wak gini kok ge. Ha lah, kejap mu sepi, sepi, sepi sokmo. Kalu tok jadi nikoh ngan Abe Ye? Mek bukennyo apo, mek tok seh lah ore duk tak kato anok mek ni tok panda, nok wak kijo rumoh, nok nan, nok penyayu ko tok laki mu. Lah ni, lah. Lah kita tak. Lah. Bawa lah, bawa lah. Laju tu. Selfie, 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 selfie. Jom, selfie duo pulok. Jom, kito balik. Mati mek aku gini. Adik, ayoh supo yang belako. Aku nok selfie, aku nok update Facebook. Aku jangan masuk Facebook. Nok tengok komen. Api ye. Janganlah sedih lagu ni, Abi dok suko. Jadi dok nikoh ni Abi ye. Eri pelukan bahu. Peluk, peluk, peluk. Ya, Abi ye. Abi ye. Sarah Christina namo koya tino ni. Padahal namo Anis jah mek ni. Ade muko, mu tengok, mu tengok. Dio aku comel, mek. Ih, nok peluk eh. Alah, bobo lah. Mek nok oyak ni. Mek bukennyo apo, mek wak gitu ko mu. Mek takut sesok-sesok mu duduk rumoh tok tuo, tok tahu pado aku satu. Mu nok ko keno hambak ko tok tuo mu? Mek nga ayoh malu jugok muko. Tu lah mek aja mu lagu ni ni. Nok suruh mu seda. Kalu mek tok aja lagu ni, mu tok seda-seda lagi. Oh, minto maaf jugo nga mek. Oh lah, tak apo lah. Mu ni ado kuat sangat gak kalu mace perisai lah. Sayo pun kuat sangat tok cerito Melayu. Mu tengok mek ni, perisai lah sangat. Perisai siap. Luar pendok ayoh mu duk atah mejo. Mek sipe-sipe, mek masok-masok. Ayoh mu tu gapo namo buleh agak. Mu nok jadi apo mek ni? Perisai siap. Aduh, tu lah mek aja mu tu. Tok seh jadi gitu. Eh? Dah, mek. Abe ye. Oh, tak apo lah, nanti mek oyak. Oh, abe ye tu lah, nanti mek suruh ayoh. Lah, ayoh abe ye dah. Aye, abe ye. Nok abe ye. Oh, abe ye, abe ye lah. Nanti mek oyak ko ayoh. Kato gunyo, tapi ni mek oyak. Nanti nikoh ni baju bale mu keno basuh. Spendo mu keno basuh deh. Mu jange cigok-cigok buah hati gitu. Bau busuk deh. Maaf mek atik deh. Mek wak gitu tadi nok suruh mu seda lah. Oh, deh. Ye? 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 Aduh. Tepi sikit. Mari mereh dok ni. Dio setuju. Ha. Tapi. Tapi gapo? Banyok tapi. Air masing 20. 20? 20. Aku ado. Ha, sudoh molek 20. Ha ni. Ha, ambik. Aku nga sangat ye. Gi, masuk minto dio. Oh, iyo. 20 ya tanyo aku. Buke 20 ya. 20,000. 20,000? Alo, aku 20 ya. Bawa 20 ya. Ado apo aku ayam tadi? Aduh. Mari sini. Aponyo? Oh, pitih aku ke? Oh, tok tahu 20,000. 20,000. 20,000. 20,000 ye? Gi ah. Eh, ye nok gi mano? Ye nok tengok anok. Abe ye. Ade apo? Nyanyo ko sayo aku. Hei. Oh, kuak nengung deh. Sek metong hok ni. Ha. Tak ado kerja lain doh tu. Cakap nok make ore. Hai, ah. Dok. Ha. Aku nok tanyo mu sikit. Mesyuarat masjid semale tu. Semale? Ha. Ha, hok tu mu tak tanyo aku, tanyo AJK. Yo, semale ni, puok ni mesyuarat katonyo nok tamboh ahli. Untuk ronde kito ni. Nok tamboh ahli. Wi ramai sikit. Ha. Oi, molek tu weh. Dok. Baru raso selamat duk dale kapung. Lo ni mace-mace. Curi lah, ngita lah. Hok mu ni guano. Sebut ngita suko. Aduh. Eh, Abe Kamaru tu join doh bapak kito. Ha, betul tu. Walaupun dio ni baru pindoh dari kampung kito doh. Tapi dio sanggup nok join kito male ni. Rondo. Kamaru nok join rondo sekali? Ha. Bagus dio. Aku nok gok eh. Mari male ni. Male ni ado mesyuarat dok? Ha, ado. Ha. Male ni? Ha, ado meeting dan mesyuarat. Ha, male ni ado. Ha, keno mari tu. Lepah isok dok? Lepah isok. Tapi aku tak leh nok gi. Sakit perut doh lo ni. Gona perut doh mu tahu. Sakit perut lalu doh. Bela ni tak usah, dio tak gi sebab dio maso tu dio tidur doh. Oh, tidur doh maso tu. Tidur doh. Oh, parut. Aku lepah pado male Jumaat gak tidur lewat sokmo, male Jumaat aku tidur awal. Oh, jolok. Jolok. Oh, parut lah. Kalu bab make ore, wak mu ni. Kak, air, Kak. Air gapo? Air pok sekalo, Kak. Oh, lah. Lamo tu pok sekalo jugok tu. Yo. Lamo keto kau ni. Male Jumaat. Kito baru pabrik demo. Oh, pabrik. Oh, pabrik demo. Oh, ni yang kito duk mari tunggu sokmo ni. Oh, itulah. Oh, minum ah. Ha. Kau comel ke male Jumaat dok? Ya, ado comel ke? Kak Nak, ambo ado air serupo kala Kak Nak tu. Ya. Dio sebut nake ni belakon. Nake. Alhamdulillah, kito semuo ni doh cukup. Jadi kito bulehlah pergi kepado kumpulan-kumpulan, ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sayo ni nok baco sikit senarai namo ahli-ahli hok baru. Jadi, sebagai yang mano yang dipertanggungjawab kepado ambo ni. Oh, tok payoh bobo lah. Kito nok cepat. Okey, okey. Okey, kumpulan pertamo. Kumpulan pertamo kito bagi kepado Arif. Arif. Rehe. Rehe. Jime. Jime. Dolok. Dolok. Eh? Lepah tu kumpulan keduo. Kumpulan keduo ni kito bagi kepado Karim, Karim. Said, Hadi. Kumpulan ketigo. Sayo. Ha. Sayo Tok Ime. Sayo pun buleh buat rondo. Masuk, masuk. Buat mu tak usah pelik lah. Aku nok rondo jugok. Alah, aku kalu buat lipat ore lebih aku belako ngan buat mu eh. Sayo buleh buat rondo Tok Ime. Gini lah. Gini. Yi. Kumpulan ketigo tu, kito suruh ko Yi jadi kepalo. Yes, hidup Yi, hidup. Ah, dio sore buleh jadi. Buleh. Ah. Oh, doh kalu lagu tu lah. Dio lah. Dio carilah anok buoh dio, sapo dio tu. Kon. Sapo lah? Mace mano sayo buleh terlibat denge puok-puok tu? Sapo pulok ni, Abe? Tu bare sebeloh rumoh tu. Molek lah baru. Bulehlah Abe gi sekali, balik sekali. Ha. Bendo ni tok ore tok pehe. Bendo ni cerito dulu-dulu. Zame gilo-gilo dulu. Zame takdok bersatu dulu. Kito ni tok sedap nok denga. Peling habih. Gitulah lewat ni. Kunci pitu tu. Baiklah, Be. Kisut. Kisut gapo? Kisut sile. Ni. Ni setengoh. Aku dengar ado ore nok masuk mitok nok mung. Dok. Mung gapo mitok sapa 15,000 hantar. Memeh nok jua anok mung ni. Eh, budok tu kerjo gapo nok cari pitih sapa 15,000 tu? Mu ado curi ngak? Eh, agok-agok lah. Takdok maso aku nok curi dengar eh. Bini mung pete semale gi buang ngan bini rumoh aku. Aku mitok maaf lah dulu-dulu. Biaso dulu-dulu tu tutup buku lah. Nah. Eh, aku nok kecing eh. Eh, tunggu beta deh. Tunggu beta, mah. Aku nok kecing tu. Wak lepak. Daripado mudo sapa tuo. Tuo sapa mudo. Oh. Be, sayo raso ke abe tu tegah sangat lah dengan si Ani tu. Bendo ni keno tegah. Bendo ni buke main-main. Bendo ni nikoh kawin, maso depe dio anok kito. Kito keno pikir. Ani tu ke doh besar lah, Be. Dio tahu lah nok buat keputuse hok mano baik, hok mano buruk. Abe tok payoh risau lah. Mano awok tahu? Eh, dio tu anok sayo. Sayo ni jago dio daripado kecik. Ha, biar dio lah buat keputuse. Dio tahu. Nanti kito bincang. Baik, Wan. Itulah dio. Oh, gilo mu. Bawok pekak guk beruk. Oh, dio tok kakoh lagi. Kawe mano tahu, kawe ingat gok kambe ni. Kawe toksir. Namo kawe, minyo beruk. Kawe toksir, kawe toksir. Mujur dah. Beruk tu tiko baik. Oh, kalu kakoh lagi ni. Sakit sajo buleh. Sakit apo takdok ore tahu doh. Cari, cari. Ya, cari, cari pulok. Oh, ni buleh ni. Oh, ni. Oh. Eh, besar ni. Oh, lek ni, bang. Mahal ni. Oh, oh, ni kalu akak patoh tule ni. Ah, tak apo. Tali ado ya? Ah, sini. Egek, egek. Nah, egek. Apo dengki sangat ni? Dekat ni, dekat ni. Pengetahuan semuo, sayo ngan Jaha dapat tahu bahawasonyo male mari dulu pak eko kambing ile. Ha. Tapi kato ngulu, semale seko lembu Abe Yeh tu, Abe Yeh beruk tu, nok curi pulok tu. Pulok? Lagu mano ni Tok Ime? Kito nok buat. Kenapo kito ke ado buat ronde eh? Apo buleh jadi gini? Pasal apo perkaro? Patut kito ubah caro lain. Kito akan mengatasi perkaro. Jange dio biar. Tak leh, tak leh gini. Keno itu jugo ni. Sapo curi ni? Ha, dale kumule kito ni, mesti ado ore hok tok jujur. Betul, betul, betul. Mai. Tibo-tibo dio rajin nok buat ronde jugo. Amo keni ni dio malah orengnyo. Hai, tadi dulu. Jadi otoh ni tu. Sabar, sabar, meh. Jange dulu nunggu ore mace tu. Bendo ni tok ake habih keno cerito mace ni. Sayo cakak kemungkine sajo, Ime. Ye, oh, tidur sanggup. Ore sorak ni, ore cerito. Putus eh. Ore keno dio. Sayo setuju gak Meriok dio kato. Ado perjanjie lah. Selengok, selengok. Selengok lagi. Kambing, kambing. Curi kambing dok. Nati, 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 nati. Ambo ni kalu pak curi-curi ni ambo tok ke curi eh. Ambo pun tahu eh doso palo eh. Tok ke ambo nok hidup make rezeki tok hala ko anok bini ambo. Ambo ni oyaknyo buke setakak ore curi. Ambo ni baik ngan ore. Kalu sapo-sapo dio tubik ngan ambo, lepah belako. Make lepah tok cayo nyo dio. Tok minum lepah dok. Ha, deh. Ha. Lepah. Asal lepah. Ngerik pun lepah. Oyak lah. Ha. Ha. Mak dek hok ore tuduh ni hok sebenarnyo ni. Ambo tok wi make rezeki hare ko anok bini. Demo hok tuduh ni. Kalu kawe tok maaf, tok leh dio. Ha. Ha. Doso dah. Ha, tengok. Tengok ini. Ha, tengok ini. Hei, sabar, sabar. Hei, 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 dengar kato ni tu. Jange nuduh gitu, meh. Mu keno sabar dan cubo mitok maaf ngan dio. Maaf lah, Ye. Aku ni mulut celepah. Malah nok maaf eh. Ye, maaf, Ye. Tek Meh, buleh dok kalu kito tidok maaf ko ore? Kalu ikut Isle kan tok buleh. Sebab Nabi lagi dio ampun umat dio. Betul, betul, betul. Betul, betul, betul. Takdok aroh. Takdok aroh tubik daripado mulut Tek Meh. Maaf lah. Oh, maaf. Ha. Mula kalu tok tahu jange kato. Jange kato. Kato hok comel tak apo. Ya, ya. Okeylah, kito pakak-pakak fikirke mace mano kito nok cari jale untuk menangkap ore tu. Hidup kampung Getok Tongge! Hidup kampung Getok Tongge! Tahu dok? Berapo hantaran hantar aku? Mu nok tahu? 15,000. Tahu? Ni. Tunggu gapo lagi? Baik sila kelik. Bocik macam mano mu ikut deh kau ha? Kalu balik nok beli lauk pun naik bot. Baik balik tidur di rumoh. Oh, lebih biarlah be jare-jare nok naik bot, buke naik somo. Nu, Kampung Pulau Suri nu, kato sayur dio segar-segar. Caro ko segar, eh. Oh, anu ore apo? Biarlah, sie kemuk dio. Eh, jange duduk mitok nok beli kok sini. Tak apo, tak apo. Tak apo, mok ado, mok ado, tak apo, mok ado, mok beli, mok beli, mok beli. Tak apo, mok ado. Oh. Mai ke mok, mai ke mok, mai ke mok, mai ke mok. Tak apo, mok beli deh. Adik nok gapo yak ke mok deh. Suruh kiro ngan ayoh mok. Eh, bawok slow-slow lagu ni bilo nok sapa? Ni aku bawok lah. Alah, pandai ko? Aku minyak apo? Ha, buleh, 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 buleh. Aku semuo jenih kenderaan aku buleh bawok. Buleh, buleh, buleh. Nok laju lagu mano? Kato pandai. Aku biaso ado kelah kaki. Oh, ado kelah kaki sini, baik, baik dah. Ha, ha. Ha, ya. Nok sapa dah, ya. Ha. Sudoh. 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 Mu ambik mula. Masih dah. Ha, ore kato doh, ore kato doh. Rumoh bare nok buat ni. Buat semata-semata kejap eh. Itu juga kata ado jago lauk. Kata ado jago lauk. Ha. Ha. Itulah. Pening mek mu weh. Mari, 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 cepat, cepat, cepat. Gapo? Oh, tu sata, sata tu otok doh. Serbo ado. Hok ni mu ya, aku royak doh, mu jange ajok aku mari duk tempat lagu sedap belako. Semuo keno beli ke tu. Oh, lah kito beli, jange bimbe, jange bimbe, kito beli deh. Tu akok, akok, akok keduk deh. Ha. Berapo seriya akok tu? Oh, maha eh. Aduh, kok be ni. Oh, dah ya. Beli be lah, be. Oh, aku beraso nok jugo tapi duk make banyok tu. Ya. Kito beli hok ni, make-make ni kiro 7 hari kito tok beli bare pulok deh. Lajok mu ni abe nok make kedeku. Kedeku, serupo kito make banyok hari ni, 7 hari kito tok make. Gilo be tu beli loke tu. Seperti ya deh. Ya, ya. Buat lagi lah. Aku pening naik bot tadi tak habis. Oh, nak. Cepat. Ha, deh. Nyuci dah. Ha, meh pilih. Aku kato doh jange bawa budok, bawa budok. Ha. Ya, habih ado kato cepat. Nak ni, nak ni, nak ni. Ha, nak ni, ni. Ayo, duit yo, duit yo, duit yo. Baso aku beli main ni, buke buleh make pun. 2,500 deh. Ha. Depan, depan, depan. Beli gapo dio lagi, kito mace-mace, piti aku habih doh. Oh, samo piti, piti, piti besar lah, be. Kito gi nge perut kosong, balik nge perut penuh. Tu, buat balik je tu. Duh, kupi, kupi. Mu tengoklah aku ajar mu kan tu, eh. Mu tengok. Hari ni ike. Tigo ekor lagi ado ike. Nak ambik seekor ni make ado yak doh. Seekor ike keno kerak lape. Tapi tak apolah. Ya, ya, kak. Ni belah kabe hari ni. Kerak lape. Aku mano tak decah lah kan. Aku kerak bose. Woi, nasi tu, siap lagi ko? Siap doh, marilah, be. Memang ni hok ni, hok A dio. Air tu doh. Air. Hei. Ha, mano pulok? Lagu mano ike kecik-kecik lagu ni ni? Abe ke suruh kerak lape, tapi yah nok jimak, yah kerak lah dele belah. Pasal nok jimak punyo pasal tak apo. Buleh lah. Abe gak. Mek mu weh, nasi pun nok wi kaye je ni. Oh, ha, nok kato tok anda nanok nikoh berpuluh tahun doh. Mek lotek ho. Abe, kito keno jimak. Segalo yah nanok seceto sekali make. Hari ni abe, yah nanok seceto tigo kali kito buleh make. Betul dok? Pasal nok jimak? Yolah. Abe kan yah suruh jimak cermat. Tak apo lah yah. Pasal nok jimak punyo pasal tak apo lah. Satu sajo be, anok kito. Yah lagi, bi lagi, kembar lagi, satu sajo. Tokok pasal ni? Yo, be. So. Anu suruh mano yah weh? Kito keno jimak. Mak mari air tu lah. Air be. Oh, minum air lah dulu be, panah-panah ni. Aku ni, mek mu, 5 hari doh duk tele air kosong lagu ni, air sejuk lagu ni. Nok keno guno air manih jugok baru ado ge. Abe, abe tahu dok gulo lo ni maha. Kito ke nok jimak. Belah lah abe, belah jago kesihate. Pulok mu. Ha, gulo maha. Ni jadi penyakit pulok ni, tok cukup gulo dale tubuh. Oh, tak apo tu? Ai, aku nok berok ni. Allah Tuhe, mari royak doh sepunggah air, sepunggah air. Tok punggah ko? Allah, ke bu kembar tu. Akak doh hari tu ke, mari ke? Nyo akak nyo guno dio lah wak mandi. Ko ke guno kito. Pah tu lagu mano ni aku ni? Oh, dio lah situ tu. Ah, kering je ni, ni. Ambik kain buruk sapu tu. Oh, lo payoh weh. Marah apo lagi ya? Aku ngan mu ni gocoh jak kecik ni. Aruh apo? Saloh lah aku tok hargo bini ni tinggi. Saloh apo anok mu ikut mu? Nok jual anok eh? Ni lah aku. Ha, mano? Heh. Ore apo ni? Ambik air? Ambik air. Tak apolah ni, mengatuk ni buke kawe pulok. Oh, baik ya. Dulu. Ha. Aku pun raso menyesal untuk hata tinggi ni. Warno baik bunyi. Kamaru nyesal. Tok cayo aku. Kito ni kade-kade tuo nok cari jugo. Natu ni ore kayo, ore kerjo. Untuk dio jugo, buke untuk kito. Oh, tak apo kalu ambik berat pasal anok kan. Takut atah kepentinge ore tuo. Oh, tu tok molek eh. Yang keduo. Yang keduo pulok ialah kalu buat hantare tinggi, mesti keno pinje. Pinje bank, pinje lutu, pinje ni. Lepah tu nok baya. Ha, soal. Oh, anok keno nanggung lah. Kerano ore tuo betul hantare tinggi-tinggi. Nok mengikut terpakso buat loan. Tahu. Ha, lepah tu gak bekaih caro baya ute tok keno. Iyo. Ha, dak. Buat tu sokar kau tu. Ha, ni. Ha. Lepah tu pinje duit. Ha. Wak loan sano, wak loan sini. Ha. Lepah tu kalu tok baya. Ha. Agak. Ha, agak anok kito tu. Meme. Ha. Ha. Mak tahu lah. Hok tu sokar kau. Tok hantare tinggi-tinggi nok dik kau tok leh. Anok samo anok. Buting, buat baik. Oh, ni kau hari dia. Oh, serabut ke? Eh. Ha. Dak. Pucuk ni kito serabut. Pucuk ni. Ha. Pucuk ni tok keno ayak, tewe. Tewe. Ha, dio keno gini. Keno kecek buleh sajo. Ha, ni anu dak. Sebab kito keno cari ore hok ado akhlak lah, maksudnyo natu ni ore baik-baik dak. Ha. Cari tu mak molek jange kecik kok cik. Ha. Ni kade-kade gu make gu. Aku setakat kecing mung aku ya, muak lari ya. Hai. Lepah tu sekali lagi, dok. Anok-anok ni ke, dio besar doh. Biar dio lah dok kiro pasal hantare tu, mas kawin tu. Dio panda bezo doh halal haranyo. Jange kerano kito, oh, dio wak bendo tok molek. Oh, doso. Doso kito jugo nanggung tu. Oh, deh. Ha. Aku kecing tadi. Buat kecing tak sedap. Aku nok kecing betul. Aku nok kecing roti ni. Oh, namu ni. Buke lah ni, nu lagi. Nok kecing sungguh ni. Yo, dale telur lagi. Lepah tu? Kecing lagu ni. Nok kecing roti aku ni. Kecing. Ah, bagi aku kato kecing, kecing. Tidak nak tipu eh. Kecing aku. Kecing aku sini ni, kecing aku. Oh, berat. Aku gi deh. Jange duduk sini. Wah, sudah. Pukul berapo ni? Pukul berapo ni? Kambing anok bino. Doso. Aku tahu tak lagi. Biar curi, jange ado sini. Ha, curi yo! Hoi! Mano? Mano? Ai, ai, bawa dia, bawa dia. Bawa dia. Bawa dia. Kamaru, ambik bare, bawa bare. Bagi. Ha, mari kito tengok. Ha, muko hok di sebalik topeng ni, hok lamo ni duk curi kampung kito. Mung Jime. Oloh, perangai uduhnyo mung Jime, curi sohak, pah tu tuduh kat aku. Oloh, mung patah aku. Huh, berat. Ni. Tak ado kerjo lain. Curi, curi, curi. Eh? Tahu kerjo lain belana nak cari pitih. Bena yang gini, Abe Ji. Ha. Puak duo ni yang suruh kawe buat kerjo gini ni. Kalu kawe tak buat, puak duo ni nak katok kawe. Kawe tengayo ni, Abe Ji. Mati. Jadi dengar dio, Be. Ha. Dio lah hok suruh kito ni. Ha, pulo. Ha. Jadi dengar dio. Dio suruh. Oh. Hok ni kato, hok ni kato, hok ni kato, hok tu, hok ni kato, hok ni. Dio lah sebenar ketuo kito, Be. Oh, molek. Betul tak, Abe Ji? Okey, molek, molek. Gini, mung suruh dio make taik, dio make taik, mung suruh dio make taik pulo. Make? Dok make dok? Sudah lah, bawa, bawa, bawa dio. Bawa gi balah. Bawa balah belako ni. Biar kito balah lah sini. Eh. Bawa, bawa gi. Kito balah. Kalau mau gi masuk elektrik apo? Apo? Huh, comel ni pemoda maha awak dio beli gini mo. Pakai topeng gini mo. Ni. Ni nak aku dah. Kak Maru, aku ni sebenarnyo lamo doh maaf ko mu. Lamo doh. Sebenarnyo, molek jugo Azhar tu nikoh ngan mu. Dio tok jadi jodoh ngan aku. Kalu tidok aku ni mu tahu. Perikso bobo pah. Mu tak apolah ado gaji. Maintenance tinggi, aku tahulah Azhar tu kalu duduk ngan aku, gak hok muko posa loma, gak mu. Eh, mu tahu dok? Aku ni sebenarnyo bersyukur. Bersyukur banyok-banyok pado Tuhe. Wi bini aku loni ni. Walaupun dio duk gege sokmo, aku tahu tak ado ore hok buleh tahe ngan perangai aku. Dio. Aku ado satu cadange kalu gitu. Cadange gapo? Ko mu kecing aku. Bare ni tak ado kecing ore anu. Dok lah takut nok balah dende gapo. Rancange yang terbaik. Gapo dio? Ah, gapo dio? Ado. Koyak lah. Ado. Besarnyo gele, ha, Cik Azah. Berapo beli ni? Ado sel lagi. Oh. Duo beli. Tok takut ko mu pakai? Cik abe kito lah beli, buke sayo kito ke. Mek, ye, Mek mari. Mek, yo tunjuk gele, Mek. Oh, jadinyo jadi muko jadi aku. Bangun. Eh, bangun, aku duduk, duduk lagi mana? Makcik, makcik, dek tepi, dek tepi. Siapo je? Aku akan lelaki, lelaki. Makcik, tepi. Mari dah lewat. Panggil dia. Bunga, sangat banyak bunga. Ambik doh, Mek, dok? Ado. Oh, kita tahu. Ayoh mu tu minum air kedah aku tak bayar pun. Ayoh duit banyak dale bank. Oh, dale bank duit ke? Air kau sekejap, tak ada bayar. Mek, weh. Becik orang. Macam ni tipah, Mek. Hei, tak boleh ni. Sangat juga. Setengah tu. Tak boleh nak gula ni, ha? Oh, ni kau yang vuk. So, aku nak beli mah ni. Oh, minum air kedah aku tak bayar. Oh, ni kau yang vuk. Cik lah kena deki lah tu. Jaga-jaga tau mulut tu. Mari, Mek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Saya sangat gembira juga sebab kita semua berjaya membentuk sebuah kerjasama yang baik. Dan inilah yang sepatutnya kita amalkan dari dulu lagi. Deh, khabar ambo, Abe Yi kito, bagi pihak dio. Ambo ni kiro nok wak sanding sekaligus, duo kali sekaligus. Oh, boleh. Boleh, boleh, boleh. Apo? Ha, duo dalam satu. Jadi, bilo kito buat gini, maknonyo dio jimat. Jimat belanjo, jimat bajet, jimat segalo-galo. Yang keduo pulo, bilo kito wak duo serentak, secaro tak langsung, maknonyo hubunge pucu kaput balik sano pun akan rapat. Maknonyo kemak. Itu kita dengar baik. Insya-Allah saya akan jumpa dengan YB. Jumpa dengan YB minta sumbangan dia. Seekor lembu ke, tiga ekor kambing ke, untuk kita buat. Besar, besar. Walaupun kambing-kambing kampung kito lembu tak ado keno curi. Jadi YB akan tolong jumpa saya. Kita jumpa dia, kita jumpa dia. Saya sangat setuju lah cadangan ini. Macam gini. Jaga baik-baik. Nis, terimo kasih lah sebab sudi terimo abe. Abe ni doh lah tok romantik. Kaku, kayu. Kalu suruh berlakon pun tok jadi. Ish, mano buleh panggil abe lagi? Kito kan tok nikoh lagi. Tok lamo lagi panggil abe lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, silakan. Oh, tahniah, tahniah, Abi. Deh. Oh, terima kasih, terima kasih. Oh, terima kasih. Silakan, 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 silakan. Silakan, silakan. Oh, piti. Oh, silakan, silakan, silakan. Oh, terima kasih deh, terima kasih deh. Tengok ya. Sapo kato keno kijo baru buleh piti? Tok kijo pun buleh piti. Harap ko ore bui. Ore dah kato rezeki kito, gak hok kito lah. Sipe molek piti tu be nok beli sayo, nok beli manjo kasih atek. Ore sedekoh aku, ko sedekoh mu. Supo mano-mano ni, dekuk gak. Oh, loh. Kak lari ke. Oh, lagi, lagi, lagi. Mek Muwe, Mek Muwe, Mek Mu, Mek Muwe, Mek Muwe. Ado satu cerito pasal satu keluargo hok berlaku di Kelate kito, Kampung Reto, Tonggek namonyo. Tok laki malah wak kijo, hanyo reti duk rumoh sajo. Ado bini pun ngepek sokmo, sapa nurung ko anok tino. Kisoh lamo ingat kembali, maso kecik sokmo keno buli, sapa gerek nyo ambik lari. Musuh lamo mari duk tepi. Sapa maso anok nok nikoh, ore mari nok masuk mito. Hatare tingginyo dio letok 20,000 supo jua anok. Anok-anok tok reti gapo, tido bangun make sajo. Anok-anok tok reti gapo, tido bangun make sajo. Lagu mano nok rumoh tanggo kalu tuka gare gulo? Lagu mano nok rumoh tanggo kalu tuka gare gulo? Takut keno ambak ko tok tuo. Akhirnyo dio seda, buke sene nok berumoh tanggo. Sie ike jadi kuca bera, kain baju pun mek jupo lesa. Mopok pun supo tulo, aja bia keno denga caro, jange duk reti kecek sajo. Nara anok tino reti main FB sajo. Mek, oh mek. Yo, ore tino caro tino, ore jate caro jate. Pah, bak apo pulok? Duk ngupak abih jajo sibuk caro ha ore. Aish, buke tino sajo. Hok jate supo tulo bereh ilek pok kena jando. Wak gapo dio? Panda duduk naki sajo, anok bini nyo tok caro. Pah lagu mano nok bahagio? Hidup jire biaso kato, baru ame kampung kito. Jange sibuk duk nok nuduh sajo. Keno kutip caro hok mano tok keno. Baru gemah molek, itulah sek kito. Suasano jadi cerio. Jago baik-baik. Tengok anok ore teringat anok kito. Tengok bini ore. Bini ore. Jadi, jadi. Tengok. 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 Continue daripado scene 18. Ha. Sebabnyo buleh buat sini. Besok khabar. Mano kru tigo ore, extra tigo ore, Bing, Wati. Tapi hati abe ni hanyo untuk Bella sore. Ih, malu. Naik kito dah. Buleh ke? Naik make? Gitu ke? Eh, aku nok gi. Lagi mu. Sini. Lagi. Habih doh kekeno, okey. Ha, baik aku royak ko Kak Jah tu. Tukar urut lamo-lamo. Ya, weh. Oh, kepado muko. Comelnyo awok, gere ore tengok. Ni kawe ni, bang. Ni demo. Gano ni? Kita singa, be. Jaga baik-baik. Mai kejap, Kema, mai nak. Dalam telemovie Mek Muwe. Belanja kasih. Lalu kau mek mu.